Kardom, neli Nelson Teron, nanglitum pen ithe theni keplang kephi aputhak. Ajat ason along ta tangka nangji, seta ajat ason mamat ke tangka kali. Itum keplang kephiji aphan kemang pon ahut, lapen keklem kedam pon ahut, itum ke tangka helo khi binong, tangka helo keplang kephi ason pu itum matha. Labang ahok hecheji bot, atheke tangka maha le eson, lapen keplang kephi le eson. Ahok lo, itum keplang kephi amonit lo putangte itum arideng ke tangka maha ke dovekpo. Seta tangka maha kedo abang pu aling le keplang kephi kali. Ilitum langdam arsi sinang. Ilitum ning keme pen keklem kedam asai kachepeduk lapen ning kachepeningding pen keklem abangsi plangji, plangphiji. Seta tangka aphan kehung varet pen keklem kedam abang ke plangthekthe. Atheke lason tangka aphan alangtum kehung varet le putangte alangtum aning angthin arlo sonni ason do, kechok damde ason, lake isi abang ke kaphere, lapen hini abang ke amek kethe. Si kaphere atum si alangtum abang ke chot mu avedet na, klem mu avedet na, la nohok det na, lapu det na pu kason ason kaphere kedo pen ajoksi alangtum tangka kehung, tangka kiri, tangka aphan sai ason ason asai keklem, lapen son pharo, son suri asai ta alangtum tangka kachepelongji aphan alanglitum klempon. Amek kethe atum abang ke kaiketa dorde. Si alangtum tangka kachepelongji aphan, tangka kapepangrumji aphan ke amek kethe dokoklo, si alangtum abang kaiketa tangka si kehung. Lasi kaphere kedo amonit lapen amek kethe amonit ke alangtum plangthekthe. Komat abang si keplang kephiji ante? Keplang kephiji abang ke sai keklem kachepeduk abang, an alangli ningding ningjon pen keklem abang si plangji. Alangtum methang chepikok si akaprek angkang kethe aphan kamatha pen keklem kedampi atum si plangphiji. Keduk keboi lapen keplang hoi atum, middle class atum ke tangka aphan si kiri dam, tangka aphan si kehung, an alangtum ke tangka aphan si sai keklem. Keplang kephi binong atum abang ke alanglitum along kedo atangka si alangtum aphan sai keklempi. Bisar alam, pinsomar atum la angmum kachingtipji pu aphan Gillette pusi a-company do. An aphrang abang ke lahai ingmum kachingtipji aphan akasiksak do. Lasi halabangso amonit abang alangli matha chepeduk si kosonsi joike pen keklem thekji ma pusi alangli abang mathalo, an alangli ahormu selam pidetlo. An peklang. Anke pini arni halabangso amonit abang ke, halabangso company abang ke chepeduk joklo. Atheke kadokave atum ta halabangso company, labangso machine aphan, angmum kachingtip machine aphan ning dokhak lapen joike. Gillette company abang ke alangtum aningkanvang ta thang chepeduk-o-e pin pen alangtum abang tangka kaiketa long. Kosonsi alanglitum tangka kelong the? Alangtum tangka kelong abang ke lason helo. Alangtum angkangpi aphan alanglitum matha, an alangtum sai klempilo. Matha parsik si, matha pangching si, lason klemlo le putangte lason cheplangpo. Pusi alangtum kecheng ahut alangtum matha parsiklo, alangtum labangso akam ning kachepeningding pen, kachepeduk kachepelak pen alanglitum klemlo. Pini arni ke alangtum ke ingni lumlo, dotlo. Tangka abang si nangchethap lemdetlo alangtum account along. Tangka si alangtum along vang. Non ke alangtum abang ke tangka aphan hung dam nangne, tangka si alangtum along ke. Laso korte lapen jirmarli atum, tangka aphan kehung atum ke plangthekthe. Si kam sai keme keklem kedamji aphan le matha pon parsik non. Lapen jat asai ta longlo le putangte chepeduk chepelak non, ning chepeningding non. Halabangso asai si nanglitum aphan nangraplo. Halabangso asai si nanglitum akhilo. Halabangso asai si nanglitum akhi adatlo. Halabangso asai si nanglitum keplang kephi asimbon cheplang. Tangka kehum penlo keplang i-e. Keplang kephi ke tangka penlo kali. Angthun dolang.